sama teman Kali ini kita lanjutin mukbang manse, mukbang makanan sehat. Kali ini aku udah nyediain rebus-rebusan alias sayur hijau. Wah, kayaknya hari ini kita kembali ke jalan yang lurus. Kali ini <laughs> belum tahu kalau episode depan. Dan aku nyiapin minumnya juga cuma air putih, guys. Hmm. Hmm, seger banget minum manisnya nanti lagi ya di depan mata aku udah ada apa aja sih yang pertama ada timun, kacang panjang kangkung sawi, kol dan juga labu siam oh iya ada kerupuknya juga dan yang di tengah ini adalah sambal asem khas Cirebon rasanya itu dominan terasi dan juga asem pasti segar banget kalau dimakan sama sayurannya hmm gak sabar mari mulai makan hmm mulai dari yang mana dulu ya guys hmm timunnya dulu yuk Nih timunnya timun rebus. Aku emang lebih suka timun rebus daripada timun yang enggak direbus. Nggak tahu kenapa lebih seger. Celupin sambalnya. Woo. Nice. Hmm. Sumpah guys, seger banget. Sambalnya juga pedasnya pas Asemnya pas, pedasnya pas, terasinya juga. Hmm. Kalian tahu guys. Makanan sehat itu nggak, mesti makanannya nggak enak. Contohnya kayak gini. Cuma direbus, cocolin sambal aja udah enak. Wah, seger banget, guys. kalian tahu nggak sih sambal asem di Cirebon ini ini sebenarnya sejenis rotex sejenis pecel cuma kalau di sini lebih ke cemilan kalau pecel kan dijadiin sarapan ya kalau ini lebih ke cemilan kayaknya jarang banget orang Cirebon yang makan sambal asem dijadiin sarapan karena pedes guys kacang yang Tapi emang paling nikmat tuh makannya pakai kerupuk kayak gini. Kerupuk mie. Hmm. Potong dulu jadi dua. Nah, makannya tuh ditumpuk kayak gini, guys. Kita celup dulu ya. Hmm. enak banget guys kangkungnya nih sayur favorit aku tuh kangkung ya guys apalagi cah kangkung wah hmm. Ayo, siapa yang di sini enggak doyan batang sawi? Enak loh, guys. Batang sawi itu lebih serce, jadi seru banget. Hmm. Hmm. kan bener mulai pedas nggak mungkin sambal asem ini dijadikan sarapan hmm. nah dan menurut aku juga emang gak cocok dimakan pakai nasi hmm. kalau pecel kan enak dimakan pakai nasi hmm. makan labunya ya guys pindah-pindah aja terus kerupuknya nice hmm. gila segar banget timun labu tuh kalau direbus segar banget guys pedes guys enak tapi pedas enak Hah. hmm. segar banget dicocol sambal yang rasanya asam gini wah hmm Sambalnya habis, Jangan khawatir. Aku udah beli banyak. Tuang lagi. Oh, bagus guys. Makan kolnya sekarang. Hmm. Kolnya hmm. segede gini emang sengaja ngaku aku potong-potong. Hmm. Oh, sambalnya guys

Guys, kalian tuh boleh loh minta request mau video apa di mukbang selanjutnya. Aku malah seneng banget kalau kalian ada request-request kayak gitu. Love you. Yes. beneran ini sambelnya pedas. Oh. Pertama pertama mah nggak kerasa kalau sambelnya pedas, tapi lama lama hmm. Jadi ya guys, Mukbang saya itu enggak mesti buah, jadi bisa juga sayur kayak gini, biar enggak bosen. Jadi banyak. Ini banyak video asamnya juga. Oh iya, aku tuh masih punya kerupuk lagi. Nanti hmm. banyak. Nah, sambal habis lagi masak. Jadi kayak banyak biji-biji gitu. Halo. Hmm. Hmm. Tambahin sambal lagi, guys. Oke, okay, makan lagi. Oh, huh. terlalu panjang. 啊！我、uh。Huh. daun sawi. Aku mau makan kerupuk terakhir aku. Hmm. hmm. 가 보고 께 Udah mau habis, guys. Rabu terakhir, nah. <silence> Terima kasih ya yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, comment, dan subscribe supaya nggak ketinggalan video baru Nenek Nice to meet ya. Nice to meet ya.